Mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga wa kana vai ngwatanĩo kana wĩw'ano katĩ wake na Ruto, kana syama syoo aiweta vai ũndũ ayumbe ma kyama kyu kya ODM metha manolotilwe myanyanĩ ya maminista atesĩ. Basil eweta kyama kya ODM ta kĩnavũthanĩie Akenya mevo amũika ma Gen Z, aiweta kana Akenya ta methĩĩtwe mayĩũngama nake kavinda kala we ũkwetye ũmantha myanya silikalĩnĩ vala wamenda amũika kũsukumĩĩa moalyũku kwa nzĩa ya mũuo vate kwananga malĩ kana ndongoi kũkonganĩthya ene nthĩ. Ben Mũsaũ na livoti ĩĩ. Basil nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga wa kwĩtha atesĩ wĩw'ano katĩkatĩ wa ayumbe ma ODM na President Ruto wa kũmoloota myanyanĩ ya maminista, aimũweta ta mũvũthanĩi wa Akenya. Hatutaki watu ambao wamekataliwa kwa misingi ya ufisadi wakuwe kwa serikali. Na hiyo ndio namwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tumekuwa tukiheshimu, lakini kwa sasa hivi umetusaliti. Huwezi tuambia ati wenye wameenda, wameenda kwa niaba zao ama kwa sababu yao binafsi. Wewe mwenyewe ndio kiongozi, na kama watu wote wa zile nafasi kuu kwa chama wameondoka, inamaanisha wewe mwenyewe tayari unajua yenye inaendelea. Kwa hiyo kwenda ũtumani ũsu mũingĩ, nĩgekaa ngĩona Akamba na pia atumani. Mũyumbe Basil eweta kavindanĩ kala Akenya na mũno mũno amũika ma Gen Z manasukumĩaa mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi, we ta ũnaendeea na kũmantha ũndũ ũkũlika silikalĩnĩ. Raila ũmũnthĩ is the greatest betrayer and a traitor to the Kenyan people. Sisi ndio hiyo. Ndiye msaliti ambaye tunamtambua na ndiye watermelon number one. Ali rebrand Kalonzo akamwita watermelon. Huwezi kuwa mguu mmoja huko kwa serikali na mguu mwingine huko nje ya serikali. Wananchi walipigania, watoto wakauliwa, walitaka good governance. Kumbe huyu jamaa anaangalia ile nafasi inajitokeza, aingie ndani ya serikali. Saa hizi ODM imesaliti Wakenya, wamesaliti vijana wetu ambayo wamepigania haki. O kavindanĩ kau, Basil nĩwamenda amũika ma Gen Z kwonany'a mũuo kavindanĩ kala meũsukumĩĩa mawalyũku vate kwananga malĩ ya ene nthĩ, nasyo ndongoi ayumya ũkũlyo kũla syĩsiĩke ũkonganĩthya ene nthĩ. Tafadhali, o tũiweta malalamishi maitũ, tũmamũle kwa nzĩa ya mũuo. Tũyenda malĩ ya mũndũ yanangwe, kana andũ maemwe ũthũkũma biashara syoo. Tũkũne o maũndũ maitũ na mũuo, na mũimanyanyĩlya mũmbunge wenyu, ndi mwana wa Mongonĩ na wa Ndani. Nĩmũkwata kw'oko, kwĩthĩa naĩtwa aĩtwa mbee. Vai ũndũ ũngĩ ndonya kwĩwa andũ ma Yatta, eka kũmũthũkũma. Kwoou mũiketha na nzika nakyo, na nyie nĩenda ndongoi syonthe tũkwatanĩe. Tũeke kũvĩta ũneena tũikonganĩthya andũ, lakini tũete mũuo, tũtwae anaitũ mbee, na tũtwae Kenya mbee. Ndongoi ĩno yaneena ndeto ithi kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kaumoni Matuu Yatta. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.